Ja tere jälle. Tervist. Mina olen Heidit Kaija. Ja Riista Viskaja. Ja täna me räägime sellisest filmist nagu Tinder Swindler, et me sattusime Ristoga mõlemad vaatama Tinderist, isegi sattud, me leppisime kokku, et me vaatame seda, et on üks kultusfilm, tegelikult on see võib öelda kultusfilm, et sellest juba palju. Jah, sellest on päris palju juba selle järel, meil on päris suureks, on isegi üks suur kohtuasi on pooleli, nii et okay. Ja, mis ei puuduta küll seda neid suhteid seal, aga puudutab seda. No me räägime sellest. Jah, just nimelt. Asi siis selles, et Netflixis on praegu üks hitfilm sellest, kuidas Tinderist tutvunud mees petab naistelt välja 10 000 eurosid, ka 100 000 eurosid ja lõpuks on tema kokku nagu arvestatud, et seal võib mingi 10 000 000 eurot on nagu välja petetud. Ja see on siis Iisraeli multimiljonärist, jutumärkides multimiljonärist hurmur jätab naistele mulje, et nad on eksklusiivsed ja ta armastab neid kuidagi eriliselt ja nendel on pikk tulevik ja ühine suhe ees ja siis ta täiesti ootamatult satub hätta ja palub kanda endale kiiresti raha üle ja siis see filmis on ka, see on nagu osalt dokumentaalfilm on ju, aga mingid osad on nagu lavastatud, et aga sealt siis saab aru, et ta põhimõtteliselt siis nagu nende pettuste rahadega nagu rahastab ise enda pidutsemisi ja elustiili, riideid, kellad, autod, lennukid, kõik see. Ja mis ei ole nagu, mis ei ole kindlasti mitte odav, vaid et see on ikkagi nagu tipklassi taset. Ja siin see minu mõelest see fenomen, üks asja on tõesti see, et igaltööelt näiteks mult ei anna 10 000, lõpetas mul lihtsalt ei ole seda. Vaata, sa praegu räägid niimoodi, aga ütleme minu jaoks, see tegelikult, kui jätame kõik selle nagu selles mõttes sellise flashi ja selle poole nagu välja, see on puhtalt, ta kasutas lihtsalt ära erinevad vahendid, et võita usaldus. Mm-hmm. Hästi lihtne usalduse võitmine. Ja lihtsalt need, kes tema ohvriks nagu langesid, nende usalduse võitmiseks, nende usaldust ta suutis võita ja sellest nagu, mis ta tegi, sellest nagu piisas on ju. Mm-hmm. Ehk siis oligi, et loomulikult ta oskas jätta alguses esmamulje, väga hea esmamulje on ju, kui nad olid väga ilusid riided, mega autod, reisid, nii edasi, aga ka see, kuidas ta käitus, kuidas ta oli hästi ärasmehelik, hoolitse, velistas, kogu aeg kasutas, ta hakkas hästi kiiresti ju kasutama sõnu, nagu kallis, musi, nii edasi on ju, et väga oskuslikult, et põhimõtteliselt kogu see asi taandus usalduse peale, eks siis lõpuks nende hetkedeni, kui ta hakkas nagu raha küsima, siis paljude naistel ei tekinud enam nagu üldse nagu mingit nagu esimeste raha küsimistel loomulikult tekinud üldse nagu mõtet, et ma ei peaks tal üldse anma või et see ei saa kuidagi nagu variant olla, vaid pigem oli esimene mõte oli see, kus ma saan selle nagu või kus ma selle raha võtan, et tal anda. Ja mõtle, kui põnev, tegelikult see on jutustus omal mool ka sellest, mis moodi on võimalik naistele läheneda. Mm-hmm. Üsna lihtsalt. Tegelikult on need mingid üsna lihtsad nõksud, mis mm-hmm. võtavad jalad nõrgaks ja kohe 10 000 eurot langevad. Lendavad, et tõsi on see, et kahjuks või õnneks päris elus siiski sooviks nagu, et partner, kellega sa tutvud, on nagu reaalsuse pinnal, et see töö, mida ta päriselt peab ja see raha, mis tal päriselt on, et tema mängist tegelikult selle nagu Prince Charmingu kuvandiga, et ta on nii tohutult rikas ja sa oled nagu printsessina kutsutud minu väga jõukas ellu, et tõsi, see on nagu no ütleme, et see on nagu väga fake pool, mis on nagu pettuse pool, aga päris elusse kantav pool on see, et seal on ka selliste nagu käitumuslikku poolt, mis on rakendatav või millega saab nagu tähelepanu kõita. Absoluutselt, ja ma arvan, et pigem see käitumuslik pool ongi see, mis teda lõpuks nagu edasi viis, sellepärast, et see, ütleme, see enda presenteerimise pool, see on ainult alguses. See on lihtsalt, nii-öelda, ta lõi selle pinnase. Ta näitas, et ta on nagu raha on ju, veel väga ägedad nipid nagu seal oli, et ta oli ühe naisega, kui nad lennasid ära lennukiga, ta võttis sinna kaasa ka, oli võtnud sinna kaasa ühe naise ja ühe lapse ja ta ütles, et see on tema nagu eks naine ja laps on ju, mis nagu sellele naisele, see uus naine, kelle ta sinna tõi on ju, kelle ta Tinderist leidis, selle vaatas, kui ta on pere inimene, näed. Et näed, tal on laps ja ilusti ja nii sõbralikult käitub ja nii edasi, et sellised nipid, et need on tegelikult need, mis lõpuks viivad edasi sellele, et see usaldus nagu tekkis nii kõrgele, et kui ta nagu raha küsis, et ütles, et ma olen hädas, sest kui sa kaine peaga mõtled, need situatsioonid tal ju, see üks tema selliseid nii-öelda müüte oli ju see, et ta saatis pilte, kus tema turvamees on läbi pekstud,
ja et mingid inimesed tahavad talle nagu halba ja edasi edasi, et kui sa nagu kaine peaga hakkad nagu vaatama seda storyt, mis ta nagu rääkis, siis sa saad aru, et see on nagu kuskilt nagu raamatust kuskilt välja mõeldud. Aga noh, ta jõudis viia inimesed, see usaldus oli juba nii kõrgele viidud, et sellel hetkel enam ükski, või noh, need naised, kes läksid õnge, et nemad ei kahtunud selle sõna, selle storyst. Minu mõelest on see ka hea näide või heas jutustus sellest, kuidas armudes on ajukeeme ikka jumala sassis. Et seda tasub noh, nagu tegelikult ka meeles pidada, et okei, okay. Ma väga hindan armumist, et see on, no, ilma selleta suhe tegelikult ei tekigi või noh, et selle ei ole võimalik, et mina ei usu sellistesse mõistuse suhetes, et oi, ta on täitsa noh, nagu tibens, et ma peaksin nüüd küll temaga nagu suhtes olnud. See on ikka see mingi keemia on vajalik ja armumine ka kindlasti. Aga tegelikult seal tasub, nagu mul üks sõber ütleb ka, et tuleb õppida pidurdama. Õppida pidurdama ja minul on alati soovitus, ma tean, see on hästi raske teha, aga proovi teha selline asi, et kui sul on näiteks mingisugune konkreetne situatsioon, proovi seda vaadata nagu kolmand isikuna, ehk siis nagu sa oleks isik, kes ei ole üldse, ei ole sina ega see teine pool, või ta oled kuskil täiesti kõrval seisab ja kolmas isik ja vaatad nagu seda pealt või kuidagi nagu, noh, mõtled selle situatsiooni nagu läbi. Ma tean, et seda nagu vähemalt armunud olles on raske teha, on ju. Mm-hmm. Et minul on selline natukene sadama sugistlik komme, et ma vahekajalt mõtlen nagu mingitele asjadele tagasi, mida ma olen armunud teinud. Ja lihtsalt sellepärast, et enda hea tuju tekiks nagu. Sellepärast, et nagu tõesti, nagu sa lihtsalt hakkad naerma nagu, sest et, need, et kui sa nagu tagasi mõtled, et issan jumal, et kuidas see võiltse saab võimalik olla. Aga sellega ei tohiks arvumise väärtus ära kaduda. Ei, arvumise, ei, kindlasti mitte. Ja tegelikult on see ju, noh, kui me räägime nüüd mingitest nagu väga, või noh, albadest asjadest. Ja kui sa ei kana just 10 000 eurosid Petorile, siis täpselt. See kõik on ju... Aga noh, ma ei tea, et kuskil 20 kilometrit jalakõndida trukku pärast ja nii edasi, need on ju tegelikult nunnud hetked. Just, ju, et need on tegelikult asjad, mida tasub nagu, pärast on nagu tore meenutada. Aga jah, et, aga on ka ju asju, mis, nagu, noh, mis on sellised ikkagi päris karmid ja isegi kui me läheme siit nagu mingi rahaalmisest edasi, et on ju et igasugused muid asju, et kus midaks juba füüsiliseks ja nii edasi, et kuidagi seda on raske teha, ma tean, kui sa oled armunud, et tunded keevad ja väga raske on nagu ratsionaalseks jääda, aga kui tekib mingi hetk, kui sul endal nagu mingi tuluke kas või lõpp kuskil põlema, et okei, nüüd on nagu mingi selline ärevam hetk, siis proovi ennast kuidagi distantseeruda ja vaata nagu täiesti kolmanda inimese piluga, et okei, et see on siuke situatsioon, hästi ratsionaalselt nagu. Minu mõelest on veel üks noh, nagu selline ratsionaalne mõte võiks olla ka see, et noh, okei, arvumine on keemia, on ajukeemia tõesti, mis mingi aja jooksul lahtub. Et tegelikult ka noh, nagu seda enda tegevuste nagu järjekorda hinnata ajalises perspektiivis, et kui kaua sa seda inimest allo päriselt nagu tunned, et kusres seal ju hakkasid need selles samas pettuse loos 100 000 eurod lendava kuu ajase tutvuse peale. Ja. Et see on nagu selline aeg, mida terve mõistus võiks öelda, et tegelikult mingissugusest suhtest võiks rääkida aasta pärast. Tegelikult koos elamisest, seal oli juttu ju noh, kuu aja pärast ka juba kokku kolimisest. Ja. No need oli kõik need sammud, mis ta astus ja juba see elustiili näitamine ka ei tekinud. Et kui ma ei mäleta, mis need esimesed summad olid, need ei olnud nagu tema elustiili, kui sa mõtled tema elustiili peale just kui, mis nagu näis on ju selline olevat, siis need on suured 30 000 või 20 000 dollarit, mingi selline on ju, mis nagu näis, et ta viskab neid nagu paremale vasakule on ju. Et need pluss need kõik need enda näitamine hästi kiirelt hästi lähedaseks saamine või noh, läheduse näitamine, pidev selline kontaktis olemine edasi. Et ta, seal oli ju hästi huvitav detail oli see, et ta vastas alati kohe. Sisuliselt nagu. Mm-hmm. Kohe nagu seal hästi kiiresti. Need mätsid ja kõik need tulid kohe hästi kiiresti nagu. Ja. Et mis näitas, mis on kohe esimene signaal inimesel, et huvi on nagu suur huvi on. Ja. Kus üles see, ma ka mõtlesin, et tegelikult selline pettuse skeem saab teoks saada ainult Tinderi ajastul tegelikult. Et sa ööklubis ei suuda kohtuda iial, noh, üle maailma juua kõike seda alkoholi ära ja käia nendes ööklubides ja kohtuda nagu nii paljude naistega, et neilt nii palju raha välja petta. On. Et see on ikkagi, et selle teeb võimalikuks just see võimalus, et nad on, et see toimub internetis, et see on hiireklikki kaugusel või noh, nagu
näpuvajutuse kaugusel, et sa sellest Tinderist saad paralleelselt tutvuda nagu üle maailma, noh, kümnete ja vajadusel ka sadade naistega on ju. Ja sa saad ju ühel aja hetkel rääkida kas või 10 inimesega, et no päris elus sa saad ikkagi ühe inimesega rääkida. No just nimelt, või, ja. Või noh, isegi kui nad on kümnekes ja läks toas, siis läks kefasti sul. Keskendumisega kindlasti ja ka raha välja petmisega. Jah, üks küll, jah. Et see oleks jah, suhteliselt komplitseeritud, et tõesti, et nagu see on võimalik nagu meie ajastul või noh, nagu see Tinderi ajastul, et sa saad suhelda ja ka ühendust pidada. Mm-hmm. Tõesti, et tegelikult, et ta oli ju seal, ma ei tea, Londonis, Amsterdamis, et ta sai ka nagu siis WhatsAppi kaudu näkkeja kogu aeg, kogu aeg nagu jah, olemas olla nii öelda, ja. Seda suhet luua ja hoida. Ja hoida, nagu kogu aeg oli mingi side olemas, et ta ei lasnud seda kuidagi katkeda, on ju. Ja siis noh, oligi siis need enne raha küsimusetked siis dramaatiliselt nagu just kui nagu katkes ära ja no hästi läbi mõeldud. Aga mõtle, kui me rääkisime siin mõned saated tagasi kaugsuhetest, et kuidas nendeks tuleb võimelda ja ikkagi need noh, on ikka keerulisemad on ju. Ja see on täiesti hea näide sellest, kuidas nagu... Kuidas tuleb hoida. Kuidas tuleb hoida, ja täpselt. Ja vastu võidu, kuidas saab isegi keimet üles kruttida. Yeah, yeah. Et kuidas see nagu eemal olek tegelikult veel nagu suurendab seda... Noh, nagu, ma ei tea, seotust või isegi. Ma mäletan, kui need üks oli sellise sama, üks, kes alustas seal vist filmis, üks norralanna vist oli või. Kui ta rääkis, kui nad lõpuks mingi aeg ei kohtunud ja kui nad lõpuks kohtusid, ma pole vist nii ülevoolavad kunagi ühtegi inimest näinud, millestki rääkimas. Nagu, et see ootus ärevus oli nii suur. Ja see kui ta rääkis tagant järele, kui ta oli juba nagu rahast tühjaks tehtud. Oleks tahtnud näha, kui ta nagu kui ta nagu päriselt kohtus, et siis seal vist võis olla jah, et ühtegi mitte mingit kriitilist mõtet Kus ma vaatasin seda sama, et see noh, nagu hea näide sellest, mida armumine inimestega teeb, et tal oli juba raha välja petetud, ta oli juba noh, nagu ajakirjanduses käinud noh, nagu, kohtutes juba ja nii edasi. Juba kohtutes. Ja siis, ja oli võlgu päris palju, ma ei mäleta, seal 100,000 oli tema ikkagi ja, võlgu. Ja siis ta nagu, korra nagu räägib sellest mehest ja ta läheb ikkagi silm märjaks. Nagu, ja, oli küll, ja. No, siis märjaks see särama, elk tuli päris mitmel korral, kui ta rääkis, et siis need hetked, kui ta rääkis, eks ta elas need hetked läbi ja eks ta siis mõttes, et see tunne oli hea. ja siin on nagu, tegelikult on see ka jutustus sellest, mida kõik inimese fantaasia võib teha. Uh-huh. Et tegelikult see suhe ju, ta lõi selle suhte enda peas põhimõtteliselt. Enda peas ja elas selle enda peas uuesti läbi jälle ja veel kord ja. Jah. Et aga no ja siit on ka tegelikult täiesti no nagu praktilise ellu nipp, et kuidas inspireerida teise poole fantaasiat on ju, et kuidas see nagu tööle hakkaks või kuidas see kaasa mängiks, et nagu suhtele vürtsikust anda. Mm-hmm. Ja see on see sama, mida mina olen ka soovitanud, selline kutsun seda spontaansuseks, aga see tähendab mingite selliste hetkede loomine, et kui me oleme siin rääkinud, kui me kaugsuhetes rääkime ja ma ütlesin, et peaks nagu noh, nii-öelda rohkem vaeva nägema, siis noh, selles mõttes kehtib ikkagi nagu tavasuhete puhul, et võiks ju ka vahepeal lihtsalt mõelda, et teha midagi täiesti teistmoodi. Et sest need on tavast need hetked, mis nagu meelde jäävad ja mida sa oma peas nagu elad läbi. Mm-hmm. Aga ja ma nagu siis moraalina soovitaks seda, et tuleb pidurdama õppida, et kui sa oled elu armunud, mida ma soovin väga, et see juhtub, siis tegelikult õpi kõrvalt vaatama, mida sa teed, kas see on adekvaatne, kui keegi kõrvalt sind näeks, kas kui sa ise oleksid kellegi sõbranna ja ta niimoodi käituks, kas see oleks nagu, ja ära armsaid rollusi tegemata jätta, mõtlen mina küll. Ja, mina ka kindlasti soovitan, et tehke neid läbi. Ja siis ma soovitaks ka mõelda just nimelt sellel mingile ajalisele perspektiivile, et arvesta, et sa, kui sa oled armunud, siis on ajukeemia sassis ja tegelikult seal, ütleme, et see normaliseerumine toimub nii aasta kahe pärast, et võibolla noh, nagu abielluma hakka nii kahe aasta pärast võibolla või nii, et mitte võibolla päris kuu pärast või poole teise. Ja eks seal oleneb hästi palju ka, kui palju sellel suhtel, me praegu räägime muidugi nagu vast loodud suhetest on ju. Ja mis on antud juhul olid antud juhul, Tinderis olid selle filmi puhul. Et kui sul on nagu pikem loomulikult mingi perspektiiv, et olete sõbrad on tuttavad, see on teine teema. Nagu teine teema. Ja absoluutselt, ja. Aga jah, nendel päris uutel suhetel, see ei käist ainult Tinderi puhul, vaid see kehtib ka ju nii-öelda real life, kui sa ka paaris kohtud inimesega, siis täitsa nagu esialgu võõra inimesega, siis
tasub ka täpselt need samu põhimõtteid nagu silmas pidada. Absoluutselt tasubki. Et kui suures sel paaris võib ju tekkida veel selline asi, et noh, ma ütlen paar, aga ma mõtlen, see võib olla raamatukogu jõusaal, mida iganes on. Mm-hmm. Võib veel tekkida seal, kuna seal see füüsiline pool on ka kohe juures, siis see armumine võib olla nagu hästi palju kiirem ja intensiivsem, nagu, mm-hmm. sest need lõhnad, selle inimese puudutused, nii edasi, et see võib nagu kohe nagu peas asja ajada. Et, mm-hmm. et seal on võib-olla see oht isegi veel suurem. Ja just nimelt, et siis õppi pidurdama ja hinda seda ajalist perspektiivi, et kui kaua te päriselt olete tuttavad, et see, noh, see, mis esialgu tundub kõik nimeline, kindlasti ongi, mm-hmm. aga igas inimeses on tahavaate peeglis üks tume nurk, et ja mitte ainult inimeses, vaid nagu suhtes ka või, õige, nagu, ja või koostuses. Nagu koosuses, et just pigem see kooslus, jah, et see peab, küsimus ei pea olema üksik indiviidides nagu, vaid see kooslus, kuidas see kooslus nagu toimib või peaks toimima või et seal on see küsimus. Just. Aga ma tõmbaksin jälle otsad kokku. Soovitan teil vaadata filmi Tinder Swindler ja me kohtume jälle, loodan maa. Ja saadke meile kirju endiselt, me mõlemad loeme neid väga huviga. Ma loodan, et kirjad ei tule sellised, et keegi on teid petnud seal Tinderis või kuskil. Aga jumal eest, kui seda juhtunud, siis ma arvan, et sellised halvad kogemused kindlasti aitavad teistel inimestel neid vältida. Et ma soovitan neid jagada. Ma tean, seda on ebamugav teha enda käest. Aga selle kasutegur võib olla päris suur. Nii, aga kirjutage meile heidit.kaio@eestinaine.ee ja nägemist. Nägemist.